Hello, my dear students! Welcome to your English class. Hola, mis queridos estudiantes. Bienvenidos a su clase de inglés. Hello, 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 how are you? Hello, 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 how are you? I'm fine. And you? Good? Hello, my students. I am Daniela, your English teacher. Welcome to your English class. I am very well and happy to be with you. My students, look. Miren, les tengo un nuevo amiguito. Se llama Paco el Pollo. Dile, hello, Paco. Hello. Hello. Hello, students. Él nos va a hablar acerca del nuevo animal de la granja que vamos a aprender porque él viene de la granja. ¿Cierto, Paco? Sí. ¿Sí ven? Él viene de la granja. Entonces, él nos va a enseñar qué nuevo animal vamos a aprender hoy. Ok, Paco, cuéntanos, ¿qué nuevo animal de la granja vamos a ver? Pero antes de que yo les diga, por favor quiero que me digan qué animales de la granja han aprendido. Cuéntenme, por favor. Ok, Paco, los animales de la granja que nosotros hemos visto, ¿cuáles son, niños? Son cow, son, ¿cuál más? Horse, chicken, hen, what else? ¿Cuál más? ¿Hemos visto esos? Creo que ya. Oh, y también hemos visto un nuevo animal de la granja, el cual fue la oveja. Y oveja se dice sheep. Entonces hemos visto vaca cow, caballo horse, pollito chicken, gallina hen, and oveja sheep. Wow. Wow. Excellent. Okay. The new farm animal that we are going to learn today is... ¿Cuál creen ustedes? Dinos, Paco. What is the new animal, please? What is the new farm animal? What is? No les quiero decir. Paco, dinos cuál es el animal, por favor. Paco. Okay. The new farm animal that we are going to learn today is goat. Goat? Yes, goat. What is goat? Goat es cabra en inglés. Cabra en inglés se dice goat. Repeat, goat, goat, goat. Ok, pero tenemos que tener cuidado, Paco, en no irlos a confundir, porque oveja se dice sheep y cabra se dice goat, ¿cierto? Sí, oveja se dice sheep, cabra se dice goat. Excellent, Paco, thank you. Yes, my students, the new farm animal that we are going to learn today is goat. El nuevo animal de la granja que vamos a aprender hoy es goat. Cabra en inglés se dice goat. Look, this picture, it's a goat. Miren esta imagen, es una cabra. Yes, goat, cabra. Repeat after me, please. Goat, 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 cabra. Very good, my student. Okay, my student, please pay attention to this video about the goat. Por favor, prestemos atención a este video acerca de las cabras. Recuerda, cabra en inglés se dice goat. Pay attention.
really sorry. He gonna get his little bunny. Goat. Oh, goat. You're like a mom goat. Maddie, don't you poo-poo on his back. Ok, my students, hemos aprendido un nuevo animal de la granja, el cual es goat. Cabra en inglés se dice goat. Very good, my student. It's time to say bye bye. Bye bye. Goodbye. Bye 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 bye. Goodbye. Whoa, bye bye. Goodbye. Bye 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 bye. Goodbye. Bye bye. Despídete, Paco. Bye bye. Bye bye, bye, students.